Hey, bonjour à tous, c'est Poképierre, j'espère que vous allez bien. Je suis super content de vous retrouver pour cette nouvelle vidéo Pokémon. Aujourd'hui, on va continuer les ouvertures de ce mois d'avril spécial anniversaire. Donc après avoir ouvert des boosters du bloc X, du bloc Soleil et Lune, aujourd'hui, on va s'attaquer au bloc XY avec ce coffret Ronflex GX. Donc on aura deux boosters XY Offensive Vapeur et deux boosters XY Évolution. N'hésitez pas à lâcher un max de likes pour cette vidéo et surtout à vous abonner à ma chaîne pour ne pas manquer mes prochaines ouvertures parce qu'il y a encore du très lourd qui arrive sur ce mois d'avril, notamment du Légende Brillante. Il y aura également du Destiné Occulte de nouveau et du Destiné Radieuse bien évidemment. Allez, c'est parti pour l'ouverture. Allez, c'est parti pour l'ouverture de ce magnifique coffret Ronflex GX. Nous avons la carte promo Ronflex GX SM05. On a également celle-ci, la XY179. Voilà, réédition de la carte Jungle de Ronflex, holographique. Et donc, nous avons deux boosters XY Offensive Vapeur et bien sûr les deux boosters XY Evolution avec le Tortank et le Sublime Dracofeu. Et donc bien sûr nous avons la carte Jumbo de Ronflex. Voilà, ce qui nous intéresse ce sont les boosters, donc on va pas perdre de temps. On va ouvrir ça tout de suite. Donc on va commencer avec le premier booster XY Offensive Vapeur. Il me semble que c'est le premier booster de cette extension que j'ouvre. Donc je sais absolument pas à quoi m'attendre. Qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur. Donc faut pas que je me trompe. C'est pas le même tri de cartes que dans Soleil et Lune et Épée Bouclier bien sûr. Alors on commence avec un Capumin, Baudrive, Grénipio, Farfuret, Moustillon, Azumarill, qui est à la fois en type Fée et en type Eau, Mateloutre, Brésillon, on a Solochi en reverse et pour terminer, nous allons avoir Yveltal en holographique. Ok, bon bah, premier booster, plutôt sympa. J'espère qu'on va avoir encore des bonnes cartes dans les boosters suivants. Avec le deuxième XY Offensive Vapeur. En tout cas, vous pouvez voir que les boosters s'ouvrent très très bien. J'ai aucun mal à les ouvrir. Allez, 1, 2, 3, 1, 2. Les cartes sont un peu mal coupées, bon c'est pas grave. Allez, on enchaîne avec un Wistikram, Grelasson, Flingouste, Grénipio, encore lui, Tarinor, Guerriègle, Fossile Armure d'Inoclier. Nous avons un Trousselin, en reversed un Flingouste. Et pour terminer ce booster, nous avons un Pyrax. Voilà, lui aussi avec deux types, type feuille et type feu. C'est un peu contradictoire, mais bon, pourquoi pas, admettons. Alors, on va arriver à la partie la plus importante de l'ouverture, les deux boosters XY Evolution. Voilà, aujourd'hui le cours du booster Evolution, c'est entre 20 et 25 euros. Potentiellement plus lorsqu'il est sous blister. Donc franchement, c'est une très très belle ouverture. Là, je me fais plaisir. Et j'espère qu'on va avoir des super cartes. J'espère également que cette ouverture vous fait plaisir. Donc n'hésitez pas à lâcher un max de likes. Mettez vos commentaires également. Dites-moi si vous ouvrez du XY Evolution aussi en ce moment. Et surtout, abonnez-vous à la chaîne. Voilà. Allez, premier booster XY Evolution. Que je ne me trompe pas.
Voilà, alors le but ultime de cette extension, c'est bien sûr la réédition du set de base, le Dracofeu holographique, le Graal suprême. Bon, on va être réaliste, je pense pas qu'on va l'avoir aujourd'hui, mais bon, ça serait bien qu'on ait peut-être des turbos ou alors des holographiques, ça pourrait être sympa. Voyons voir ce qui nous attend. On va commencer avec un Phantominus. Vous voyez comment les illustrations, ça rappelle vraiment toute notre jeunesse, notre enfance. Ça fait vraiment très très plaisir. Voltorb, Aspico, Ratata. J'ai l'impression d'avoir de nouveau 10 ans là. Ensuite, nous avons Total Soin, Tétart, Pokédex. Alors, qu'est-ce que nous avons dans le slot de la reverse? En reverse, nous avons Onyx. Et pour terminer ce booster, nous avons un Arcana en rare. Bon, Onyx en reverse et Arcana en rare, c'est pas trop mal. Alors, c'est pas forcément ce qu'on recherche, mais bon, c'est mieux que du Rat-Attack, évidemment. Allez, ce magnifique booster Dracofeu, regardez-moi que ça, comment il est super beau. Ah, quel plaisir d'ouvrir cette extension. Ah, le booster s'ouvre tout seul. C'est vraiment magique. Alors, le code 1, 2, 3. Alors, vous voyez que là, les cartes, elles sont quand même plutôt mal coupées. Hein. C'est pas les premières que je vois. Bon, allez, c'est parti. Nous avons Aspico, Machoc. Ah, Pikachu, ça fait plaisir. Magnéti, Ponyta. On a un lien spirituel Florizard. Potion. Crisacier. Ensuite, slot de la reverse. Qu'est-ce que nous avons? Ah. Wow, nous avons une turbo. Et pour terminer, un Staros. Et en turbo, on a Nidoking Turbo. Wow, super. Je suis super content, c'est la première fois que je pioche une carte turbo, même si c'est pas une carte qui cote très très cher. Et franchement, ça fait plaisir. En plus, Nidoking, c'est plutôt un très très bon Pokémon. Voilà, super. Bon, c'est spécial, hein. Dites-moi dans les commentaires qu'est-ce que vous pensez des cartes turbo. C'est vraiment vraiment spécial, mais bon. Ça fait toujours plaisir d'avoir ça à la place d'une reverse. Ah, franchement c'est cool. Bon les amis, je m'amuse beaucoup. J'ai pas envie que ça s'arrête. Donc j'ai envie de me faire un petit kiff supplémentaire. Et on va se faire un petit dessert. Un petit tripack Destinée Radieuse d'Eden. Franchement, j'ai envie d'ouvrir de l'ultra là. Donc allons-y gaiement. Un tripack en plus full Salarsen. J'espère qu'il va nous réserver de bonnes surprises. Voilà, je vous disais, le tripack full Salarsen. Donc j'espère qu'il va nous porter chance. On n'a pas eu de Dracofeu dans les boosters évolution. Franchement, j'aimerais bien qu'on se rattrape avec le Dracofeu VMAX Shiny de l'extension Destinée Radieuse. Ça fait vraiment très très plaisir. Voilà, je compte sur vous pour lâcher un maximum de likes. Et surtout, abonnez-vous pour ne pas manquer mes prochaines ouvertures. Il y a encore du très lourd qui arrive sur ce mois d'avril. Allez, c'est parti, le petit code. Alors que je me trompe pas, là c'est 4 cartes. Et c'est parti. Allez, on veut de la shiny, on veut du Dracofeu VMAX. Énergie acier. Balle masquée. Épée rouillée. Blanc coton. Ixi. Brindibou.
Evoli, Morpeko, Mustéboué. Ah, on a une petite shiny avec du Naja. Et pour terminer, un Celebi. Ok, bah ça fait plaisir. Une petite shiny pour ce premier booster. Allez, deuxième booster Salarsen. J'espère qu'on va continuer à monter en puissance. Hop, le code. On se met à l'endroit, c'est quand même plus pratique. Allez, c'est parti. J'ai tellement vu de Dracofeu tomber là sur les vidéos de mes amis Pokétubeurs. J'aimerais tellement que ça m'arrive également. Mais bon, la vérité, c'est que j'ouvre pas assez de boosters pour que ça m'arrive. Parce que franchement, il faut quand même bien essayer, ouvrir beaucoup de boosters pour que ça tombe. C'est quand même une carte qui est très rare. Mais bon, on ne sait jamais. Avec un gros coup de chance, ça peut toujours arriver. Tournicoton, Cacnea, Charibari, Mustéboué. En reverse, nous avons Brindibou, donc pas de Dracofeu. Et pour terminer, un Manafi en rare. Allez, dernier booster pour cette vidéo. Dernier booster pour ce tripack. Pour l'instant, on n'a eu qu'un petit Naja, en shiny. Donc j'espère qu'il y a du lourd dans ce booster. Ça ferait plaisir de terminer cette ouverture en beauté. 1, 2, 3, 4. Allez, on est parti avec une énergie métal. Blanc coton. Et flèches. Dresseur d'arène. Tournicoton. C'est toujours les mêmes cartes, c'est un truc de fou. Kellocroc. Morpeko. Cacnea. Hippotrampe. Ah, encore une petite shiny avec pas l'artichaut de Galar. Donc on aura eu deux petites shiny de type combat. Et pour terminer, un Torgamore. Voilà, on se retrouve tout de suite pour le récap. Alors dans le coffret Ronflex GX, nous avons eu ce magnifique Yveltal holographique dans un booster offensive vapeur. Ensuite, dans les boosters XY Evolution, nous avons eu en rare un Staros, un Arcanin, un Onyx en reverse. Nous avons également eu un Nidoking Turbo. Voilà, ma première Turbo. Et enfin, dans le tripack Destinée Radieuse, nous avons eu deux petites shiny avec un Palartichaut de Galar et du Naja. Voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à lâcher un max de like. Mettez-moi vos commentaires, qu'est-ce que vous en avez pensé. Et surtout, abonnez-vous à la chaîne pour ne pas manquer mes prochaines ouvertures. Je vous dis à très bientôt. Salut les amis, c'était Poképierre.